Merci, Här President. No 10 Joer Geriichtsprozeduren, no enger Verfassungsännerung, nodeem datt den Dossier oder de Projet Saarstrooss eng zweete Kéier hei an der Chamber gestëmmt ginn ass, hu mer elo dann eng definitiv Décisioun kritt, Décisioun kritt, wou de Stat kann d'Expropriationsprozedur kann duerchzéien. Ech hunn zwou Froen un den Här Minister. Déi éischt ass, wat de Bypass Helleng ubelaangt, do wou elo an deem sengem Kader déi Décisioun geholl ginn ass. Éischtens, wéi gesäit elo konkret déi weider Schrëtter aus, wat d'Expropriatioun ubelaangt? Zweetens, wéini kann een dermat urechnen, datt de Stat definitiv an de Besëtz kënnt vun deenen Terrainen? An drëttens, wéini dann déi Aarbechte kënnen ulafen, ob en d'Dossiere fäerdeg sinn, fir déi Soumissioune kënnen auszeschreiwen, an da selbstverständlech, wéini datt se dann däerft fäerdeg sinn. Déi zweet Fro, déi geet net iwwert de Bypass Helleng, mee déi geet iwwert de Rond-point Fréiseng. Mir hu jo nämlech zwou Expropriatiounen, déi de Stat do muss maachen. Um Rond-point Fréiseng ass d'Opfaart Richtung Saarbrécken gebaut. Mee de Staat ass nach net am Besëtz vun den Terrainen, duerfir kann een nach net drop fueren. An ech mengen, sengerzäit ass ëmmer gesot ginn, mer kucken, datt mer als Staat enke mat der Prozedur duerchkommen an dann, wa mer duerch sinn, da loosse mer déi Expropriatioun zu Fréiseng och ulafen, wat de Rond-point ubelaangt, wat d'Opfaart Richtung Saarbrécken ubelaangt. Duerfir meng Fro un den Här Minister, wéi wäit datt deen Dossier elo konkret ass, fir déi Expropriatioun zu Fréiseng um Rond-point Richtung Saarbrécken ulafen ze loossen, wann een do mat der Prozedur do ass, duerch ass an de Stat kënnt an d'Proprietéit, déi ka jo direkt opgoen, well déi net méi gebaut brauch ginn, well déi gebaut ass. Dat si meng Froen, déi ech un de Minister hunn. Ech wëll just ofschléissend nach eng Kéier soen, datt déi Leit, déi zu Helleng, wat de Bypass ubelaangt, dem Stat deen Terrain net fräiwëlleg ginn hunn, datt dat net aus finanzielle Grënn war, wou déi Leit dat gemeet hunn, mee well dat einfach aus anere prinzipielle Froe sech erginn hunn, déi ech schonn eng Kéier am Kader vun esou enger Diskussioun hei ernimmt hunn. Awer ech wullt dat fairerweis soen, datt net alles falsch ass, wat déi Leit gemeet hunn. Merci dem Här Gibéryen. D'Wuert kritt elo den Här Nohaltegkeetsminister Claude Wiseler.